Maheiroi Singna Mahei Masing Tamliba Asida Sandan Lambi Ama Oina Chatharakpa Yaning de Haina All Students Federation gi Manipur State Council gi Maikadigi Fongdorkli Maheiroi Loop Asigi Maikadigi Paumi Singda Fongdorkpada Kumsi Chahi gi Pangthokadoriba Class 10 amasung 12 ki examination gi Center Tafam Singi Lottery Miyam Khangna live oina pangthokpiu Kanagumba School Kharana Center LEIBA gi Chatnabi Hainaduna Maheiroi Singi Punsibu Manghanada Ngapigani Manganaba Hotnaba Toshil Mutatnaba Hotnaminasi Maduda Natana Irang Asina Kamtena Waraba Matamasida School Karana Loaning fees Loribasi Marile Nabana Kupna Yang Sinbiu AMADI Karigumba Maheiroi Loop Asina Tengnaraba Madudagi Afa Fatagi Pumnamak Schools in the Pugadamni Haina Fungdorkli Boshimamadi, Kosam the Loba, Class 10 12th exam, Kumsi Shahigoina. Central element process se lottery system da press media ge kuthang da medium da live oina utpina ba haukiba January ge tarik 28 da boshema madi koshem da che pishan jarur ba matung da press conference se famjabani maru oina Maheiroi lubasina samsil lagliba thabak ase hauji mahishang singkharana exam naksilak ba matam da center laina bagi chanabi ama oirakliba ase tasengna hauraliba Maheiroi Singna Sida lana lamjing Laktuna, Maheiroi Kunaida, Hena, Mahannaba Shinba Tawoni Haina, All India Student Federation, ASF Manipur Lawi, Mahilainaba, Authority Singna, Atuba Matamda, meaning Changbinaba Haiduna, Maheiroi Lukashina So, Haizari, Loinana, Hauzi, Status Sigi, Situation as say, Kamtiangna, Wanaraglaba, Matamasida, Private School, Mahishang Singkarana, admission fees, Amadi, tuition fees, Sing a say, Kahenba Mamal the Lauri Basi, Kudak the Lep Kadavani. Karigumba Hariba Kahena Mama Loba si Lip Tabat Targadi Maheiroi Lupasina Jingaba Tolagadi Maruda Tolakpa Apapata Punamaki Daita Maheiroi Singaduna Pugadabani Loinana Fazakraba Education Sector asi Sendalami Oina Chatlabra Haibagi Nunang Basu Maheiroi Lupasita Poksai Aduga Education Department da Ekoina Che asi Tazan Zakraba Matunda Atuba Mamatamda Meding Changbira Kani Hainasu Maheiroi Lupasina Su Tazabat Tamzai Hairaga